Pini dak pini labangso asai angdeng abang lalo, nelitum ningkan phli ningkan pho angbong isi asai angdeng kachesik pon do Umaharapati Sar Habe Amei pen Socheng Rongbong mate ako Rengbonghom recho kecho ahut adim Socheng arong juidam nang pusi pini arni nanglelo lapen nelitum dak kejapon abangke Socheng Sar Habe Aro Amei pen nangjaponlo, nangjapon pen nelitum Umaharapati Sar Habe Amei pen kam cherapdunlo lasi, kopuloma Socheng anglong non kelepo lasi Mindar anglong par-et pen puthot Socheng Rongbong along non kele ahutsi la Balai Thelen Arnam laso kedo aharlong along non nelitum nangle-iklo lasi lalo phurui abang ta neli nangpaklangdetpo la abangke phuruilo la amek hini do lake harlong, harlong seta phuruilo amek hini do lake anokanlo lake angholo lasi dak lake Arnam, Arnam pinak apotsi ladak ke Suwasuti pen vanglongle lapen Karbi Anglong Autonomous Council nelitum karjupon long ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi bangso aharlong komane panahok na pusi alanglitum la ingchin apai ladak ingpai ponlo lapen bangso adim nelitum non nanglelo lapen ladak pen damthu choklo pulotangte nelitum Socheng Rongbong ako Rengbonghom, Rengbonghom phelo edang jangvet di. O, phelo su edang jangvet pune pine laso adim non pla ponpo lapdetlo pulotangte Socheng Rongbong Rengbonghom recho kecho ahut longpo lapen nelitum kevang abangke atovar abangke Haimu aphan Longdili kevan laso atovar kengkeng si nelitum pini vanglo. Lapen mo Socheng along leroklo pune nelitum ako nangpachinithupo.